afternoon from here. Afternoon, afternoon. How una dey? How una go dey go? My dede is back home, so I just dey finish. I just dey finish for dede side now. I go buy some. I no see chance to go our local market today. Una good afternoon. Una share o, breaking news. Breaking news, breaking news, breaking news. Abi no be so dem dey talk am? One Igbiagia, one unrepentant human trafficker. He dey send me video. Say Prophet X has been exposed. No, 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 no. Abeg, make una follow me this evening. Na this evening we go talk am. Wetin concern me concern Prophet X. He say this kind thing can make me to dey happy. You know, by the time I see dem talk about letter be I say home, say dem mother work boy, dem wan collect insurance money, dem wan do this. Dem start to come and say na lie dey talk. Na 20%, na 20% I want. This and that. At the end, my God exposed them. Una see this, even this one, wey dem call am Abrekete home. 6 years e take am collect money, take you really dey take make money for social media. At the end, my God still expose am. So if una be charlatan or gullible people of Jeremiah, don't come to my inbox or come to my WhatsApp sending me video, sending me audio video. All the curses go enter your family, your head, house, and to Jeremiah. Okay? Anybody wey say me wan come attack me, insult, na Jeremiah Omoto first funfun head dey go. Okay? Because all this one dey call saga. So me, I'm not a saga. I'm not for saga. What I am for is for baby testimony. Okay? Say Prophet X o, na Ogbonisa o, na this o, I'm not interested. It's the message he bring out that I follow. Baby testimony is missing, confirmed by Jeremiah. Even another Jeremiah boy even do the video today wey I see. He said baby testimony is alive. Hallelujah. He said Ayo go bring am out. Hallelujah. Okay? So you sending me when I want to expose Prophet X. Na this and this. Cassie dey fight Maureen. Maureen dey fight Cassie. Bisola, make una take me out. I did not enter this case of baby testimony as a saga, as a see who right, see who no right. As far Jeremiah said that baby testimony is alive, he wanted to bring him out on the under 4 days. I think the prophecy now is still delaying. So in any one I like am, make baby testimony come out, make everybody rest. So for me to go and looking for underground, na so prophet is this, prophet is that. Wetin concern the life wey prophet is dey live with the one wey me I dey talk so with baby testimony? Eh? God can use anybody. I still say it. God can use anybody, even use donkey to talk to Paul. Okay, because Paul no wan hear word. He said they go that when he was Saul, he no wan hear word. He continue. He said the time when he wan go kill Christians for Damascus. So as he no hear word now, now God use donkey to talk to him. So God can use anybody. It's the message that is very important. It's not who the person is or who the person has. Because when I came and said, "Look, God sent me this message," I was not able to sleep that night. I came out. Before I know it, na fake oyibo emare o, na Moroccan o, oyibo emare o. Him mama dey craze o, him brother dey craze. But does it stop everything I come out to say, make it not come to pass? I said I'm tired seeing my brothers and sisters dying in Mediterranean Sea, dying in desert. God sent me out that morning to come out and start talking about it. Today, it still dey happen. No. Okay? Human trafficking still dey happen? No. It's the message that is very important. It's not the person. You get the big nyash o, you get the big belle o, you dey sick o, you all of the family. It doesn't stop me now. If you know that I lie against you, hey, we go to court. You know when you know you say no be today they start to carry me go court. I must come out and win. 'Cause I no dey carry dey talk to person. Like this Jeremiah own. Now, if una know say you be children like this idiot, this unrepentant human trafficking so, when they look one thing or the other, when God see, hey, you go see me, them, ah, wa bera wa bijua. Come out to me, Bumi Ade, you know, come Pinerolo, Pinerolo. Come Pinerolo train station, come, you see you dey there. Come there. If you really say you na Torino, na Italy you dey, I don't know the state where you dey. Enter Torino train station. If you reach Torino train station, buy bilet to make carry you come Pinerolo, then you call me. Instead of you sending audio, insulting yourself. It's high time you should come and confront me face to face. Okay? So, anything you talk, anything, so it's going to Jeremiah. Till Jeremiah go bring out baby testimony, because if to say Ruth no go Jeremiah church, all those fake miracle wey they do, wetin dey entice people. Okay, you see the one wey talk say God come talk to Jeremiah, come send key from heaven to am. Una dey craze? Is it very hard for you to understand that these people, they are all comedians? So nobody is forcing you not to believe on them. I was once there, but I'm not going back. If you are not ready to go out, to come out from there, don't call me to yourself. Well, one bastard, Jeremiah head that you dey talk. Now Jeremiah motor funfun yẹn. Till Jeremiah motor funfun yẹn go bring out baby testimony. I'm done with it. I go my way. 'Cause he confirm it. That the baby, he know where the baby is. That the God that he serve, wey one of una dey serve with am. The God of Jeremiah funfun yẹn, one of una dey serve with am. He tell am where the baby testimony go come out in 4 days. That's what we are still waiting for. A baby can delay, your testimony can delay. Nobody is arguing of that. Okay? For you to come and be writing me now that, go and look, Prophet is a gay, is a expose, they don't expose am. What does that got to do with me? You hear that I'm working for Prophet X? I'm on my own. Okay? Me, I on my own. I'm not with anybody. Most important thing, baby testimony will be out. Everybody go do it home. Born bastard. What does the lifestyle of Prophet X or what he's doing, what he's not doing got to do with baby testimony to be out? What does that got to do? So when God used donkey to talk to Paul, una come to say, "Hey God, then let me do expire." Are you stupid? God never look, he doesn't look who is going to send that message. If you are waiting that God to come and send a whole tall man, clean man wey dey speak English, wey dey go University of Nineveh, make he come tell you this message about baby testimony. You go wait, you go die. You go reincarnate again if you can reincarnate. So God is no respecter of no man. He no dey look say na you go tell am who he go use. Okay? Even the Prophet X, he said when he come find himself, that the thing go still shock and say, "Oh my God." He no even know say this thing go hot reach like this. Okay? Not talking to talk say Power on. Bluetooth. Waiting for connection. And to talk say now everybody is against him, everybody is with him. Okay? So you send audio, I block you, make you dey continue. But e get where you go to and reach, I go and report you to the police. Mark it. E get where you go disturb me reach. It is an Italian number. They will trace you. I think you have yourself to blame by then. Don't play with me. E get where you go send me all this audio reach. I will go to the carabinieri. I will report you. Even e go take a motor, e go take 10 years old, but they will come and ask you, "Do I know you? Do I know you?" Then you come to say they fight for, you dey insult me because of motor funfun yẹn. By that time you go, wetin I talk about motor funfun yẹn that is wrong? When the man is confirming that he know where baby testimony is, and that is what I'm asking for, I think you will have yourself to blame. Don't try me, oh. This is not Gladys of 5 years ago, one I dey know. Don't try me. Okay? Even the Gladys of 5 years ago still remain the same person. In I will say, I come out to say this is the message that God sent me. And I stand by it. I never change. Because my God wey send me this message, He the same yesterday, today, and forever. He never change. So I will never change my way. You like it, bye bye. If you don't like it, you people follow 1,000 watcher, 10,000 followers. I don't give a damn. Let three or four people watch me. So far the message I give out, it will go to where it's supposed to go. I don't know say I no dey get viewers. Why be say this something dey worry una now? Okome. Una no go meet the people wey dey get, wey dey take and dey get 20,000 viewers, 30,000 viewers. You are coming fighting for the one wey get 10 viewers. Because if you know that the people believe me, you know that my own is the truth, nothing but the truth. Because if I dey bring the truth, I go bring am out woto woto with the truth. Okay? So don't you think that you will not have yourself to blame? This stuff wey dey do so much, the Jeremiah just he no send you. Okay? This is the second time I will copy these two number down. I'm waiting for the third one. You will have yourself to blame. Because I'm talking to Jeremiah Omoto Fufeyin. He confirmed that he know where baby testimony is. We are waiting patiently. If the baby is missing since 3 years, wetin come be from that in the year end or anytime when they want to bring her out? What concerns me with the lifestyle of Prophet X? Okay, because your mama talk am, una grand talk am, na that one I can't believe. Wetin concern me concern the lifestyle of Prophet X? As far as the message he brought out, and Jeremiah confirm it, I'm okay with it. And that's what I'm waiting for. Okay? If you are mad, okay? No, I will not leave the number ahead. Don't worry. It will be, if I leave the number ahead, then if I want to file a case against her, then it will not be a problem to me. Okay, my people? It will not be a problem to me for showing a number out. I will wait for her now for the third time. I'll go and report her to the police. In one way or the other, they will get her arrested. They will get her. It's not a threat, and there's no sort of threatening. But if you want to fight, go and mad another way. Don't come to me. Okay? Do you hear me call anybody? Say, do you hear say I call Grace, una prophet when I call Grace? Do you know, do you hear I call on her or I call on others now? As far when the soldiers, Grace wey don come to fight us here. Now I come see go Jeremiah side. Then as far as Jeremiah don talk am on the 26th of March, say he know where the baby is. He go tell am say he go come out. And na there I come stand with. It is there. Do you hear me? I call any other person name? Okay? So if you don't want to find yourself in problem, wallahi talai, don't try it anymore. This is your second number. Make it three number, then you will know. You will have yourself to blame. Okay? It is not a threat. Because when I go drag you, you go to say they talk to Jeremiah Omoto Fufeyin, and they go ask, this man, wetin he do? See wetin he talk. Pikin dey lost for his church. He say go bring that pikin out under 4 days. That is what I'm asking. But this evil, useless person wey dey write, wey dey send me audio now, he's telling me, he's now insulting me. I think you have yourself to blame. You think say this one wey I do, Jeremiah get to that time? No be una go eat the money wey go give o. You know the people wey dey give o. No be you wey dey for underground. So what dey for what? Ugbo mi ala bi ju ohun. Ugbo mi ala bi ju ohun. Eh? When I don feel, I don put all of their house down. All of una, the people wey dey say dem na dem dey for that, na dem dey comot for this social media. Na dem dey talk who go talk, who no go talk. I don put all of the hands down to the extent that they are now recruiting people they have recruited 5 years ago to go against me. From my stepsister, from this one, they are now sending them back again. They are to If I did not change 5 years ago to be member of una, to give ear, to give listen ear to your evil voice, to your evil words. You think after I fought everything and come out victory, I can't wait to go and disgrace Enuna and others that to bring justice to late Olawale, baby Precious. We don't work anyway to Akumi Ekwa kind of. I just make I just say, look, that video, only good way as you bring us. I go see something to talk about this evening. Okay? I will see something to talk about this evening. Wetin we wan talk about, I go suspend them. Oh yeah, let us come and talk how Prophet East lifestyle take affect the truth of baby testimony to be out. Okay? How Prophet East lifestyle come take affect the truth of baby testimony to be out. So shame on una. Una craze. Yes, you are right. God used donkey to talk to, okay, now to Balaam or no, okay, thank you. I will bring it out later. Mama, don't waste your time with them. Then let go. I put the key of David from heaven to Jeremiah. Okay. So you understand me? Okay, like, not to Esau. No, I think he still talk to Esau. Abi? I go read them. I go read them to understand it very well. Thank you, brother, for this your chapter. This is what we're supposed to be doing together. The chapters in the Bible that will confirm what we are standing for. We all know I go bring them out. That is what God said. Say, when one or two are gathered, I am there. And I will be there to bless them. Okay? And he said, where, he said, and whenever they come together, that they are against the children of God, they will scatter for the sake of the children of God. Not that craze. So my people, I go see una later in the evening. More come disgrace these people. Come out, bring out. That is how they fight me for 5 years. Oh. Him mama dey curse, him brother dey curse, all him lineage dey curse. But I win una for court. Una see the fear now as we dey go court. Everything wey I talk about, una all of them come to pass for my favor. Look at Balawo, Ole Buruku, Isa Ahmed, the Abrekete family comedian. Look at it for 6 years, he take Julie take make money. He see, he bring justice for Julie, no. He bring Julie son, no. So how me with una go fit, how me with una go fit come talk? Wetin una wan come talk wey I come give una listening ear? When you people are full of evil. You use people, you use normal people and dupe and dump them. And collect the money and take it inside your house. What baptize una? Now, una come dey command me dey talk wetin I wan talk. So if Jeremiah wants to live in peace, okay? If Jeremiah want to live in peace, make he quick do am out in any way where baby testimony go come out. And he should stop doing all those fake miracles. Because that carry Ruth go in church that year, 2019. And many people still going there. Pope of Rome, Pope Francis of Rome. He never hear voice of God. Say God come talk to am for a private room where they pray. Not to talk of say worldwide. God call, they call, oh my God. Hey, Jimmy. Hey! Hey! That's what I be. He bring out picture of Robert Power. He's making them go, make them come collect it. Whether he want sell am for them, or whether he want give them free, oh, make them come collect am, make them sleep with it. You can mash it, you can sleep with it. Oh my God. When that man even self, he need them, go make God help him. Huh? I'm not forcing you to come and believe what I'm saying. Believe what you want to believe, but don't near me. When I worry telling that guy, you will have yourself to blame. Oh, yeah, if I court, I will not withdraw from the case. And you have a swear, have a move here, I will never withdraw the case. You can call, you can jump from here to sky. I don't give a damn. Okay? Now make this case where they come so between me, no na them, mother work for the insurance money where they hit. Now make the carry juju come at last year say won't kill their family, kill everything wey concerns them. Oh. Have you don't know why they run kata, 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 kata? They spoil Gladys name up and down because of the truth where I stand for. Because I'm going to deal with them and destroy them with the truth. Nothing but the truth. Okay? So, put it on your skull. Why God can't not talk to him about the child? I don't get back, let me ask them. Oh. Stop making and make your subject clear and speak out clearly and slowly. We can't understand you. Stop. Hilary, why you dey craze? Make I dey craze. Make I leave you there. Okay, so my people, see you later. Make the come tell me wetin concern the lifestyle of Prophet X. You are welcome, sister. Wetin concern the lifestyle of Prophet X with baby testimony? God can use anybody to come and speak out. Okay? He can use anybody to come and speak out. Because that very moment, God want to use somebody. If to say Prophet X is a Nigerian guy, this case for no go nowhere. How come dem no go give am to that hungry man, this thing? To Abrekete, the hungry man. Dem no go give am. Wetin Abrekete come out? Ruth was not consistent. Ruth was not consistent. What about the baby? The baby is still missing. Wetin concern me concern Ruth? What about baby testimony? Why do you think that God put you there to speak? If the mother came out and it is not consistent, then go away and let me follow the main thing. Ruth now, we have settled our own case. Na she sabi. Okay? Our case have been settled. What we are waiting for next for baby testimony? Any way wey dem like, make dem bring am out. Anyway, say yama, yama, see there, see there. Anyway wey dem like, make dem bring am out. Because baby testimony is not only Ruth's son again. It's Ruth, it's my son. He's son of the whole world, the people that stand for the truth, nothing but the truth. And when I stand against me about baby testimony, you people are castigating on Ruth is not consequence, Maureen is not consequence, say Bisola is not consequence, not consequence. You people will have your right in the front. No be me go give una wetin supposed to now. I'm not the one to pay you people. God go know, na God know wetin go take serve una, no be me. So don't wait say na me go come dey fight you. You dey craze. Why you not tell? No, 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 no. The one wey God make me, I do not do so. So baby testimony must be free, whether I like it or not. See you guys later. One love, keep us together. Wa ciao. Bye bye. Many, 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 many is coming. They know they don't scatter, scatter. Mark coming. I'm not. And his followers everywhere asking people to stop talking about the matter. Eh, explain calmly. You are too fast. People are not understanding your point. Ilana, so I tell the top people wey dey follow me, dem go understand later. Lawyer, this thing. Mommy, tell them I support you. Baby testimony is the answer. Well, well. The key will open door for baby testimony. Okay. Hey. Abeg o. And that key wey come from heaven to Jeremiah shrine that day. It's open doors. He say go open door for even pastor. This one wey Pastor Casey dey so. Now he don collect Pastor Casey. Now the Casey go lead down for am. So it's a picture. You see, now Casey is now about saga. It's not about saga. After doing saga, 10 times, 1,000 people watching you. How many people think say come watch when you go dey pray? Eh? They say, you see the way they deviate Pastor Casey now. For him to go and lean down for unclean person. Immediately you lean down for them, you say sorry to them for you to stand your ground. You have sold your own power down to them, not to talk and say by going there. So, Pastor Casey, this is a friendly short message to you. Come back to your senses. Okay? Come back to your senses. You know what you stand for. Stop saying that you are fighting for your father, Pastor Suleiman. Suleiman is not deaf, is not blind. So you know what to do. You have your calling. Okay? You have your calling. Face your calling, Pastor Casey. They will not tell you now. They will be happy. Clap for you. Yes, Casey is Duduvaga Mori. Is Duduvaga Mori. After a month now, where will you be? Eh? All what you want to talk about Mori now, you come dey curse am. Now say friend call you, he has no friend call you. That is not the matter on ground. The matter on ground that bring all of us together now is baby testimony. Why, if you don't have anything to do to talk again about, then follow, continue your what you have been doing by waiting for the baby testimony to be free. Instead of you now going to money, filing this one, filing that, please. You are just you just dey deviate from your calling. Believe me. Before this saga come out, immediately when you come out, when everybody see say you go lead down for Jeremiah shrine, I came out, everybody came and everybody cried for you. Everybody stand with you. But the one way you are doing so, my brother, I don't know if you are really called by God, oh. If you are really called by God, you have to retrieve back now. You are not the one to fight for Pastor Suleiman. That one, you just dey body woto woto. And you cannot clean anything that Pastor Suleiman appear on Pastor Suleiman head. You are not the one to clean it. He is the one that will clean it. Okay? Eh? He is the one that will clean it. Not you. But when I know say, no, this social media, e no get, e be like God open this social media mostly for we black say, he is a respect of no man. Okay? Social media, God make them. You see the person wey, I go talk the story this evening. You see the person wey make sure say this, if to say computer no dey exist, phone no dey exist. I think Mark Zuckerberg for no know how to open Facebook or other social media. Job Steve. Job Steve wey open, me I wan go door close o. Ije me, e close now. See una now, e close in the, I wan go collect something. Oh my God. Yeah, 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 yeah. I will talk, mommy, expose them. If you like, talk faster than this. We that are with you, we understand what you mean. And God is on your side. Amen. Okay. I go talk about Steve Jobs everything this evening. God no dey choose who born you, who you know, who no go born you to send the message to you. Because he said, before I form you in the womb, he knows what you are coming to do in this world. And when time reach, if you want to die, it can be your message that pikin you go come to this life. Under 1 month, they go die. Na only God know the message wey come send to the parents. Okay? Only God know the message wey come send to the parents. No be Job Steve die so. You think say that money, no be cancer kill Job Steve. He has money. He has money. But money no fit save am. Who know say when that God talk, okay, your own don do there, go. Please o. See you guys later. Wa ciao.